Aduh. Kalua, kalua. Iko, iko, iko apa? Kalua asli. Yo, akur lah kalian balanjo kan sasamo dia agiahnyo mah. Nah, akur kalian tu. Bini pertamo. Bang, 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 abang megang HP tu kan? Bang, chat urang-urang mudiak, Bang. Ko lah santai lah, Kak. Konten awak lu 10 minik lah dah. Indak, cari Kak Jako, indak, indak. Nu, awak tahu. Awak tahu yang ma yang rancak, yang ma indak, Kak. Tenang lah, Kak, Kak. Aman ni lah, Kak. Image Kakak awak jago. Tenang lah, Kak. Dah badoso urang pagi, Indra. Sado urang apo dosonyo, Kak? Tapi kan ndak lo, Indra buek urang badoso. Awak salah tu. Aku yang salah. Esti lah, Esti alun lah. Astagfirullah. Kau lah nengah lai. Yo, akur-akur yo. Akur-akur se lah. Kan ndak baa doh mah. Cari barang Indra, cari barang Indra. Tunggu 10 minik lu, Kak. Jan nah, ndak simetris lo aja situ doh. Tu aja kita jadi konten lah. Pas mau yakin kami. Iko masih print ya. Kak lun tahu si awak lah itu. Eh, biarlah awak, Kak. Eh, alah, lagi lah, lah, banyak salah. Iya, banyak salah aku. Biar aja banyak salah ya. Iya. Malam. Malam salah baa lo. Malam si Puji tu yang salah. Ada bilang orang, ada bilang orang-orang kok. Indak, nyo Puji kenapa nak tu? Awak kalau kanai berang, awak bailang lantai tigo nyo, tingga duo lantai rumah ibu lah kan. Tu kanai berang, liak ilang lantai duo. Salantai nyo leh. Bini kaduo, bini kaduo ko agak malawan saketek ko. Bini partamo jinak kan. Jinak, jinak, ah, jinak. Jinak, jinak merpati. Jinak merpati. Ko, iko masin print. Iko masin print kan, Kak, eh. Baco ado nada C, Kak, mati lampu dah. Mati lampu. Aman baliak raso anak. Oh iyo, mati lampu. Nyo kan pakai iko, ah. Iko tapi terbatas lo waktu, tabara, tasajam, tabara sudah. Iyo, sabar, Bek, eh. Nah, itu liek kan. Tuhan tu muji, ndak pernah di luar kemampuan dah. Kasih Allah. Z Fold tu yang mana, Bang? Sini. Z Fold. Mas, saya minta Z Fold. Ah, Sabang. Mas, Z Fold. Oh, iya, iya, ada tu. Iko klinik apo Talanganau kah? Talanganau. Talanganau ndak cabang dan ndak. Iko yang cabang, anak cabang. Yang cabang klinik ya. Ah, iya. Anak cabang, anak cabang. Berarti yo klinik ya. Anak cabang. Berarti klinik tu. Slow lah, Bang. Abang slow sajo. Pulang diskotik. Wih, marah di kawalan tu. Ka Suliki jauah dekat mah. Iyo. Masih ragu kawalan samo awak. Itu apo, Bang? Itu apo, Bang? Nah. Bazat, Bang. Korpal, ke Bang Nal lah, tanyo Bang Nal yang agak hebat saketek. Ko Ipal tu ado, Bang? Yo, capek lah, Bang, ni. Tulisannyo, Bang, ko Ipal. Ko Ipal, ko Ipal dah ni. Nak do, dah nak. Eh, mana bahasa Indonesia Idol, Kak? Saulan rancak mah waktu tu. Dah bahasa Indonesia Got Talent tu, Kak? Abang lah, Bang. Eh, yo ndak tahu dah. Ah, tu nak kecipal, kecipal. Itulah nak do raso. Tahi tahu aja. Do raso. Mana masuk Indonesia Got Talent tu, Kak? Tu kan bakat tu, Kak, talenta. Awak ge yo ingin marubah keturunan ge suaro rancak. Ah, tu. Eh, panjang, panjang. Caro deh tu ah. Dari hari ke hari, kelebihan sih yang nampaknyo. Nyo harus diturunan bakat tu, Kak. Tu nampak kurang. Ndak ada, ndak ada, ndak ada abang rekam ah, adik tu. Udah, udah, semuanya dapat dah. Indra kan ada tu. Tenang aja lah adik tu. Korek aku ini, aku Indra. SP26 ado, Bang? SP26 ndak ado lah. Ya, tapi bungka api batampuk, Kak. Ndaknyo mangarati dah. Iya. Tu, boron batanyo lo kakak dia. Iyo, karate boron. Tiok hari kakak batanyo boron, eh. Tu mangko kalau sobok tu mota, diskusi. Ndak gara-gara se doh. Ah, partamo tibo tu masuak ka gudang dulu. Iyo. Cek. Cek dulu. Nah, baru duduak di siko. Ini kan awak ayah payah. Ulan, Ulan Guritno. Bukan laki lah, Bang, kan? Iyo. Kak, I love you full, wak kini ko ayo bana, bana. Bang Indra, kecil ka Bang Nal? Dia udah diam. Eh, si Esti cewek wak, Bang. Dia mau kak jadi cewek wak nak? Lai tapi nak. Oh, hehe. Akak, kalau akak Ulan. Kalau urang nan santuy, eh, nan santuy ni sana. Iko se jawab ko, lai tapi, lai tapi, ceknyo. Iyo, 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 iyo. Iyo bana tu indak atau pasti. Kalau akak ko Ulan namuah jadi cewek wak? Ndak. Baa tu? Eh, si tumbuk Ulan ko Ulan. Apo alasannyo, Kak? Indra nyebelin. Iya. Tu, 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 Kak. Oh, Kak. Nyo yang meresahkan tu yang payah dilupoan mo, Kak. Indak, yo, model tu Ibu Esti. Iyo, Bang. Bisa ndak yo nak balik kampung gitu, Bang? 10 minit yo, Kak. Ko masih 6 minit. Kurang lewat 10 minit nah. Alun lah. Boleh. Kau lah mau jadi saya. Ha. Bini, bini rumah. Abang dah babini tu je, Bang. Aja, Ibu, eh. Ah, tu jan capek-capek kalian babini, Ibu. Ancak lah capek-capek tu, ado akak. Oh, kalau bisa capek-capek lo, Kak. Ini lah istri tu, kalau tak capek. Ah, amuah kak bini samo awak nak. Lah, lah, ado abang modal. Alah. Modalnyo gadang tu mah. Awak modal awak, aduh, dek kak mah bakat bana rasonyo. Apo? Awak bisa buka paket jo tangan kida. Tu bakat awak dek kak. Tangan suok jo Instastory. Tu bakat awak dek kak tu. Bulan. Bulan. Fuck you tu. Eh, indak. Oi. Ulan. Ulan ko nakal kiro. Maleh, maleh, Kak. Padangan kecek ibu Indra je capek babini, kecek ibu. Lamak dek Kak mau wisuda anak awak kan samo-samo gadang je lah kan. Indak. Capek lah, capek lah. Babini lah, lai. Nah. Bini lah, lai. Bini lah, lai. Bapak nah lah, Bang Roni lah, Bang Jepang Nanda nyo. Bang Nanda kalah deh kan? Kalau kawin se awak dulu banyak, baru nikah. Muncuang abang ni, Bang. Ba tu. Beda. Kak, kawin samo nikah beda tu. Beda lah. Eh, kalau kawin ah. Kalau nikah? Kalau kan bahaso akak tu saya nikahkan dan kawinkan. Saya nikah lo baru kawin. Oh, nikah lo. Abang tahu ndak yang kata kawin, arti kawin? Ah, ndak, arti kawin. Nah, itu abang kan nikah kawin, saya abang ndak tahu doh. Itu mangko nio cari tahu gini ya. Carilah tahu di Google. Senator tu ah tu, Bang. Ndak, kawin tu lah dulu ah. Nyo mangalikan isu, Kak. Jadi apa pembahasan Bang Indra, Bang? Abang patang waktu akad patang, abang pasti lafalnyo tu, saya nikahkan dan kawinkan, ya kan? Ini nikah lo, baru kawin. Ya, nikah tu mode ma. Saya nikahkan aja doh. Sabananyo memang nan penting ah, Kakak. Ha. Ma penting nikah pado kawin, Kakak? Ya, penting. Ah, tu. Nah, agak dah, tariklah, tariklah. Ha, ma penting nikah pado kawin ni, Kak? Penting lah nikah, sayang. Ah, kalau nak nikah, saya ambiak, ndak usah kawin. Ndak. Ya kan? Ah, tujuan lo untuak nikah tu untuak kawin, Bang. Ah. Nikah tu untuak kawin, untuak menghalalkan kawin ko, Bang. Bisa ndak membahas dulu gini? Suku nak Bang bahas itu tu. Lai, lai. Tariklah nikah tu ah, contohnyo. Kawin tu ah. Kalau kawinnyo. Tanyo lah yang lah nikah tu, baraja samo Bang lah ko. Kalau kawinnyo nikah dibedaan, apo perbedaannyo tu? Tu di alunyo, Kak, kalau dicaliak ibu, baa tu, Kak, kalau dicaliak ibu, Kak. Oh, Kak Ulan. Aduh. Senator tu abang. Kayak ado nasi nak. Oh, itu donatur ya? Oh. Ambek kali. Sentapur. Ndak, awak masih agiah lah awak pengalaman yang menarik ka, beda nikah samo kawin. Nah, seperti di daerah-daerah Jawa, ang lah kadang kawin lai kecek. Itu bahaso. Ah, beda nikah samo kawin, Kak. Bang senator tu ah, Bang? Ndak ado senator tu lah. Tapi wak ado pertanyaan, Kak. Iko pertanyaan mo, Kak. Ah, beda, Kak. Berarti 1 kilo tu yang Kak. Ah, beda nikah jo kawin. Iya, Bang. Ndak, kesimpulannyo kan bisa disimpulan tu. Ah, Kak Ulan tahu kesimpulannyo? Kalau Kak Esti? Enggak. Tu baa caro leh ko, ha? Oh, Kak Esti. Ah, beda itu. Bang, tambahan teh SS tu cek, Bang. SS nak do doh. SS Merauke. My baby honey, nak do SS Merauke doh. Berarti doh. Tu mangko fokus lah saketek lah. Pupuk-pupuk yang banyak tadi mana je alun lah. Alun lah. Nak do, nak do lah, pupuk yang banyak tu nak do, nak do. Perjalanan membawa aku. Bang Indra, cari dah barang tu leh, Bang Indra. Eh, kawanan si Ayang, kate. Mana, Yang? Kate, Ayang. Hati-hati, Ayang. Cari dah barang tu, Bang. Alah, Kakak. Indra, Ayang, kate, Ayang, Ayang. Hati-hati lah. Hati-hati lah, Yang. Nak awak bini kaduo butuh perhatian loh. Ih, jangan ni, bini kaduo. Hai, bini kedua. Sudahkah Anda dikapik jari-jari Supra? Bini kedua. Oh, bini kedua ko agak dewasa saketek ko. Di kamanga awak lai ko. Awak ko konten awak bini pertamo samo bini kaduo lah. Sabalum ni konten awak anjiang dek Kak mah. Anjiang samo babi. Kiro kurang menarik, Kak. Kurang menarik untuk netizen, Kak. Nak do konten awak ado sakik walau adonyo kan. Awak harus buktian kan. Indak iyo tu, Kak Ulan, eh. Mangkak, Indra. Eh, alun cukuik 10 minik lai doh, ha. Indra, aku menyebalkan lagi. Baa menyebal, Kak? Ah, salah satu contoh tu, Kak. Kak, jawablah, Kak. Tak perlu dijawab, Anda sudah menyebalkan. Iyo, contohnyo, dah. Di Indra bisa ndak nak menyebalkan dalam sehari, Indra? Mana ada Indra menyebalkan? Indra Skemat tu. Ha. Menyebalkan. Eh, baa Indra ko mambuek muak asalnyo. Halo. Ye, indak aktif ya, Kak. Halo. Halo, di ma kini? Halo. Apo mah, Bang? Halo. Kak, baa kok menyebalkan awak, Kak? Yo, Bang, menyebalkan. Ndak samo kayak mantan dulu. Punyo mantan, Kak? Bari ka mantan awak, Kak, Kak banding-bandingan. Wih, mana ka mantan awak banding-bandingan? Beda samo mantan nan keceknyo. Bari ka mantan lari tu. Yo, awak menyebalkan. Nanti di sialan bandingan lah gitu. Ya, kok Bang Nal lagi lah, kok ka sia ke. Bari ka mantan tu, saya takuik lo, kok ka jadi salting lo, jadi leh, ha, salah tingkah, ha, di ma ka tantangan awak leh, ko, ha. Alah, salah tingkah, ha. Iya. Balik harus ka mantan lah, Kak, bandiang ni, Kak. Ndak tahu lagi siapa mantan. Emang mantan Kak kayak mana dulu? Apa posesifnyo tu? Enggak lah. Tu. Bang Indra yang memang. Kalau elok mantan Kak, bagus pai ye, bagus jadi mantan ye. Wah, Kak yang emutian. Oi, kamu terlalu baik buat aku tu. Enggak lah. Tapi nyo indak menyebalkan dah. Tu terlalu baik lah. Dia lo Indra. Ngasal sampai mantan tadi. Alah bara lamo putiah, Kak? Oh, gitu nah, Bang. Sebulan yang belakang. Lamo. Setahun. Dah. 5 bulan. Ih, jangan membahas lah. Ih, boleh. Ikutin mantan. Bang, nah, boleh minta tolong? Udan sih, Bang. Itu mantan yang kabara? Ya. Yang putih patang deh. Kepo, Bang, mah. Kepo tu ah tu. Ih, Esti apo nah, Bang, Esti? Kepo tu ah tu, Kak Esti. Ndak tahu sih doh, Bang. Esti ketek lah, Bang. Aponyo ketek, caliak? Lain, lain lo, Bang Indra, ini nah. Indak, awak, Kalau awak babini, Bang Indra, kayaknya nak, Bang, nah. Balik ka babini arah itu. Awak buek kontennya. Ado konten, ado pemikiran, Bang. Weh, kalau urang di sosial media tu emang beda di dunia nyata dek Kak mah. Ha. Astagfirullahaladzim, ya Allah, la ilaha illallah. Bang Nal. Bang Nal. Udan Indra, ciek. Bak tu, Kak, Saina tu anak awak, Kak? Abang sini nyuruh urang lain ujan, Esti. Siung, siung, siung. Baa Indra. Siung.